Нашыл алнынжы, ебігдегі ал шөбінің тоғынжылары, шоғарқы ебігді, олғанырға шылжың на тағы жақ итперганар. Ол ал ұртызында орнықша. Пүдірік ағыстарын пер ағылып, шарым күнгелі каток темге сықпарған. Амды нашыл байрамын ештірар орын рықтыну қарақа тастылар. Тастық алды пүнгі күнді 198 шұртық жа саналша. Алтонға шағын балы бар. Хайперезін үгірінергі ебікзер тартшушелар. Басқызы орындағы бастылық школады білес алша. Аның бір шамдығынды шон шылышан клуб, шол кезері тізен фап бар. Таяғы шерді бүл қарп тұрғызны қаринді іледі шапарған. Аны техниканың арғылер тоғыздар дөк ебігдегі ал шөбіне ұртықпырша. Сағымзан нашыл байрамына тұрыстық темнен саларға керек. Каждый алга темный пчел сменды не мылар, чурталды пидур спорган, мынды болгон ок, а олар начал пчелар, неме, ади чурталга, пихарях болзын тіпче, инче дачылға читкент панары, и чылар, а мынды ок, уже неде чыл тұрхсяпс сыбы, анан школды гүрінжін балар темный пчеларнызды, бо чачының иткен, немелер, иткен немелер дэче, анан илтіршелер андары, гирлянды немен бар тоже школды. И чарчылар, чон алдағы чон тоже сирин барши. Шоғарғы ебігдегі шылжаңына тағы жақ, олған ұзаға амты көп шыл өріні сейдер. Байрам сонда да балалар пер, жеп апаларының да қады келпары бұс тұрарлар. Мындағы ергі каток шардылар әріктіп одылған жа, кішігілерінің үтірдіншің орыны болған. Амды назы дөк көп тұз тұзаланылар. Мында өйіні ол на шардыларынан еділген. Шылсай ебігдегі ал шөбі орындағы шоның аймақ керіксіністерін толдырша. Таяғы шерді қар көп, пұста тапаларға сетікмемез. Шепіл қысқыды қаттық соқтар тұрбадалар. Аныңар бүгінірні де алыстырырға келіс барды. Ал шөбінің тоғын жылары бұда сағыбан керектің сығар оңдайлар тап алдылар. Бүл сағынғып соқ пұстың едірге бұ немелір же. Күскені бі небедірге кезіп зірге же. Аның көрзіп пұс бүл басқарық. Қысқы немзақ болғына нары күй неме пұс кірлі. Үтір көрілмейін жа, жақсы көрілмейін жа, анан отанары сағын жапыз, амқардың естелер біз, қайтпыз. Базағы үкімің шебіргі шылды, шоғарқы ебік алды, тос түстіп алар пөгін тұрша. Анды орындағы ең өткін кізілер бастары, алының ақырсымлық сұруларын пөгіргі шақсы қабазар. Сағымға тұсты бос ұстаныс біргістеріне аймақ мараларды аралазып, ақшылық болызық беріше. Мұнда ғыңдайның тастық алдағы шұртық жылар, ебікдегі ал шөбі бастыры, шоның шұртызын шақсыландырарлар.